Oha! Aha, sandalyeyle saldırmış Dudlov, onu da indirdi Stone Cold. Undertaker geldi. Undertaker paslattı bir tane kafasına, kardeşine kurtardı ve kanıyor. Stone Cold kanıyor. Böylelikle yenilmiş oldu. Evet kardeşlerim, hakem yaralıydı, yerdeydi. Undertaker geldi, kardeşini kurtardı, Stone Cold'un kafasını yarıp. Aman yarabbim, ve yeni şampiyon Kane oluyordu. Şikeyle. Aha, ben rövanş maçı istiyorum. Bugün, bu akşam Kane'e karşı diyor Stone Cold. Evet kardeşlerim, tamam lan, kabul ediyorum lan. Kane de kabul ediyor. Kabul ediyor musun lan? Bu akşam benimle dövüşecek misin? Evet, Kane de kabul etti kardeşlerim.